سلام تخطاتلتنا إذا channel كما يتخونوا تسبوك تكونوا ناي وتر تمنيتنا يو كم وتر لومون أقد السن عبيت زيناتنا عالمنا أقد السنة تعلوم زبلنا حزنا لكم قريبنا لنا مشم أمونجو راشان إوروبان ودما أمريكان كولكتيف ويستن زلو متفنان راشا كم متنقاغن أبعودو كينا دما كاب مهرامن معواتن بعربا عالم دما نتمتن قاطا نتي قالاتن نتي كويناتن تكوينات تطو نخيبل اتمتن قاطا ناي بوتين دما نخي سمع حدوم كبلو نزع عالمنا حدقا كتو لهم زغلو كل سبيو سقات تسمعي وزلا بسوا نزي أما معلتنا معلتي حدقا متن قاطا يدو زلو بوتين حجون أنا تيرو يزاربالو እቲ ዶክትሪን ናቱ ወይ እውን እቲ ኒኩለር ኣብ ከመይ ኩነታት ክጥቀም ከም ዝኽእል ከም ሓሳብ ኣቕሪቦ ጥራይ ዘይኮነስ ከም ድራፍት እውን ናብ ምውዳእ ቀሪቡ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ እዚ ማለት ድማ ብሕቡእ ድማ ባይደን ከምኡውን መንግስቲ ናይ ኣሜሪካ ነቲ ኣየፍቅድን እየ ዝበሎ ወይ እውን ንፁር መልሲ ዘይሃበሉ ናብ ውሽጢ ራሻ መሬት ራሻ ንክህረም በፅዋር ናይ ኣሜሪካ ተባሂሉ ዝነበረ ጉዳይ ቀስ ብቐስ ዘፍቅዱሎም ዓይነት ዘረባ ይስማዕ ኣሎ ስለምንታይ ከም ብል ኣለኹ ክነግረኩም እየ መጀመርያ በዚ ጉዕዞ ኣብ ኣሜሪካ ከይዱ ከሎ ዘጋጥም ዝነበረ ኩነታት እስከንጀምር ተመሊስና ኣብዚ ናይ ኒኩለር ዶክትሪን ዘሎ ለውጢ ክንርኢ ኢና መራሕቲ ኤውሮጳ ድማ እንታይ ይብሉ ኣለዉ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን እዩ ክንርኢ ኢና ንሱ States differ on the future of Ukraine. Is victory or surrender the better option? Ukrainian President Volodymyr Zelensky is urging President Biden to sign on to his victory plan, while Republicans backing Trump ask Kiev to cede territory. Can Ukraine construct any clear strategy with its biggest backer so deeply divided? I'm Andrea. كم نريد لنا فولوديمير زيلينسكي أب أمريكا نوح وان مستفلالي بوليتيكانياتات أبالاتنا بايتو دارجا كوتاس مبزحتو كفال نايتي استابليشمنت ويون بايتو يكون كال حراي الويو دونالد تراميو امبي لزلو ويون بنصور نتي بلاناتو زي تقبلو مالت دونالد ترامب عند حاجزو تكوينات ابو خلو دسنا بلوم كنا وحو خليام دونالد ترامب كن اي حسابي يقيركون سلازي بله غن دما تكوينات نقصل ولاون اب كباب مريج انتلو حدا 8 بليون بصوار طراي ازي بزح ገንዘብን ازي حدገኛ ጽዋርን ክብዎ ምዃኖም ነጊሮም አፋኒዮም አለው ስለዚህ ምናልባት ክሳብ ምርጫ ዶናልድ ትራምፕ ክንስዕር ንኽእል ንኸውኒና ወይ እውን ገለ ኢሎም ኣለው እንተኾነ እንተዘይኮነ እውን ካለ መንገዲ ክንፈጥር ስለንኽእል ትራምፕ ፕሩፊንግ ዝበሃል ዘረባውን ሰሚዕኩም ኣለኹም እቲ ኩናት ናይ ዩክሬን ሲ ትራምፕ መፅኡ ኣይመፅኡ ከም ዘይፀልዎ ክንገብር ክንክእል ኣለና ክሳዕ ክንደይ ነቲ ኩናት ከም ዝደልይዎ በዚኻ ትርኢ እጂ ድማ ክትሪኦም ኢኻ እዚ ጉዳይ እዚ ግን ነቲ ወላ እውን እቲ ምምፃእ ናቱ ነቲ ምርጫ ናይ ኣሜሪካ ሚዛን ንምቕያር ወይ እውን ኤሌክሽን ኢንተርፌረንስ ኢሎም ኣለዉ ምክንያቱ ኣብ ውሽጢ መሬት ኣሜሪካ ካልእ መራሒ መፅኡ ንክልቲኡ ነቲ ፖለቲካዊ ናራቲቭ ንመን ትሕግዝ ንመን ኣይትሕግዝን ኣብቲ ፖለቲካ ዲቤት ክፈጥር ዝኽእል ኣርእስቲ ስለ ዝገብር ዘሎ ኣብቲ ምርጫ ናይ ኣሜሪካ እውን ኢዱ ዘእተወ እዚ ጉዳይ እዚ ብምባል ይኸሱ ኣለዉ እቶም ብፍላይ እቶም ሪፐብሊካን ምክንያቱ እታ ካማላ ሃሪስ ብዙሕ ግዜ ምስቲ ፕሬዚደንት ትራኸብ ከም ዝነበረት ነቲ ካምፔይን ናታ ንኤውሮጳን ዓለምን ክትሕግዝ ምዃና ገለ ትጥቀመሉ ስለ ዘላ ድሮ ዘረባ ፈጢሩ ኣሎ ንቐፅል ድሓን እንታይ እዩ ተዘራርብ ዘሎ ብፍላይ እቲ ኣብ ዓውደ ኩናት እንታይ ክኸውን ይኽእል እዚ ኩነታት እዚ ሕጂ ተዋሂቡ ዘሎ እንታይ ለውጢ ከምፅእ Today's newsmaker is Ukraine's victory plan. Zelensky has spent the last week walking the corridors of power in the United States. He's presented his victory plan to top U.S. officials, but his visit comes at a time when most eyes are on November's presidential election. He secured a nearly $8 billion aid package, but it's still not clear just how steadfast U.S. support will be going forward, with a number of U.S. Republicans claiming his visit amounts to election interference. Meanwhile, Russian troops continue making gains in eastern Ukraine, leading critics to say Zelensky's so-called victory plan is a victory in name only. Here's a look. Ukraine's president was in Washington, pressing for more U.S. support. Mr. President, can you relate this more? كم تريوا زلهم اتباعتون أمريكا قدمي let's say قدم عمد دي ولا قدمي شمنت ورد شعت ورهي أبتي chamberنا بايتوناتهم بانديرانا يوكرين حزام سعسعون زحقوسون زنبر بوليتيكا نياتان زلو ويو زكوينات اتباعتون أمريكا بتعميز دقفو زلو إذا خان تايو بايتونا هذا هاجر أنت أركوينات أو قبل خاطر بايتونا هذا هاجر ربحانا حزبك قدمي خاطر بيو حزب زمرت بايتو سلازغونه ኣብ ኣሜሪካ ዘሎ ባይቶ ግን ብንፃር እዩ ኣብ ናይ ህዝቢ ጉዳይ ብጀካ እቲ ናይ ኢሚግሬሽን ጉዳይ ካልእ ኣነስ ብዙሕ ክዛረቡ ብዛዕባ ልምዓት ክዛረቡ ገለ መለ ኣይትሰምዖምን ኢኻ
زعبا كوينات نتشاينا كمي جيرنا نغرقرا أمريكا راشا كمي جيرنا ندخما إسرائيل بخمين حجزان إيران كمي جير كاتهرما بكان أفريقيا كمي جيرنا نقاطرة كل بوليسي نفورين بوليسي مبر نبتوشت أو بوليسي زملكات هيكون نجي اليوم تاكل يوم توشت أو بوليسي كون أبتن ستيت استجد فيت ولا تغل وسادم كنت قبل يوم العالم كم حضر يوم تمريسا أمريكا كم حضر يوم تمريسا بتقوين بتي إذا عندها كايدا يوتي زبس حسب أبزوان إذا أب كون ترامز اللي هزبي نزا كايدا زيز أيانيو نزا كايدا زيز أليو أو واشنطن زلهم قحف كتسرق على وزبليهم باي ذا واي كتسرق على كبلو قالوا ترى زربا خمسة يكونن بتمتراك ساكن داي تدلاينت كم زلو حنتي تبط فيديو كبكم يعني كتقرروا يوم كتريوهم ساكن داي ترامب تتعويتو أو واشنطن كم تزبلوا أنت خوينو عدا قاخمة نزقولوا عزقتك إلا كم زغل تسفا كم زلو. And Volodymyr Zelensky says he has a plan to do it by the end of the year, bolstered by a new tranche of American aid. Today we have a new support package, $7.9 billion. This will be a great help. And I raised with President Biden the plan of victory. Today we are preparing to discuss the details to strengthen the plan. Charting a course for Russian capitulation, Zelensky is expected to urge immediate action on a guarantee of NATO membership for Ukraine and a request for Washington to ramp up sanctions on Moscow. Russia will not prevail. Ukraine will prevail, and we'll continue to stand by you every step of the way. ስለዚህ ምዕራባውያን ሃገራት ሙሉ በሙሉ ኣሜሪካ ሓዊስካ ንዩክሬን ኩሉ ዝከኣሎም ክገብሩ ይፍትኑ ኣለዉ ራሽያ ኸ እንታይ ትገብር ኣላ እስከ በዚ ንጀምር The Russian president is making fresh threats. Today he sent another warning to the West. Putin says if Russia is attacked, it reserves the right to respond with nuclear weapons. Listen to this. We reserve the right to use nuclear weapons in the event of aggression against Russia and Belarus as a member of the Union state. All these issues have been agreed upon with the Belarusian side, with the president of Belarus, including if the enemy, using conventional weapons, creates a critical threat to our sovereignty. ፑቲን ንጥር ዝበለ ቋንቋ እዩ ዝጥቀም ዘሎ ንዓና ይኹን ቤላሩስ ዝኾነ ይኹን ስካ ተፈጢርኩም ኒኩለራዊ ኣፅዋር ክንጥቀም ኢና ሸንኮለል የብሉ ናይ ካልኦት ሃገራት ኣፅዋር ተጠቂሙ ዩክሬን ናባና ኣፅዋር ተተኪሱ ኒኩለር ክንጥቀም ኢና ኢሉ ኣሎ ኒኩለር ክንጥቀም ኢና እንተኢሉካ ሓደ መራሒ እንታይ ትገብር ኣትሊስት ሰገጥ ትብል ካልእ መንገዲ ካልእ ኣማራፂታት ክትርኢ ትፍትን እንታይ ግን ይብሉ ኣለዉ እሶም ኖ ኒኩለር ከምኡ ዝበሃል የለን ክንቅፅል ኢና በቃ ኒኩለር ንመፈራርሂ ዝጥቀመልና ዘሎ ንሕና ኒኩለር ክንቅይር ኣይክልና ኣብ ኤውሮጳ ዘሎ መራሕቲ ስምዕዎም ሕጂ እቶም ካልኦት እኳ እቶም ቢሮክራትስ ከምኡ እንተበሉ እኳ ናይ ሃገር የመሓድሩ ኣለዉ ኮይኖም እዮም ክትብል ትኽእል ኢኻ ኣብዚ ፊንላንድ እትበሃል ሃገር ኣላ ዶብ ምስ ራሽያ ዘለዋ ስምዕዎ እንታይ ይብላ ኣሎ ኣብዚ We're lucky enough to have Alexander Stubb with us right now. He is the president of Finland. Mr. President, good to have you. Thanks for having me. Let me ask you a little bit about, I know you, as I said, that you're going to continue providing aid for Ukraine. You've met with President Zelensky. Some of your counterparts in and around NATO aren't quite so eager to do that now. And now hints from Donald Trump that neither is he. Does that worry you? ሓደ እዚ ሓድሽ ኣብዚ ቀረባ ዝተመረፀ ፕሬዚደንት ናይ ፊንላንድ እዩ እቶም ዝምረፁ ዘለዉ ኣብ ኤውሮጳ ከም ንሪኦም ብፍላይ ኣብቲ ኖርዲክስ ዘለዋ ሃገራት በዓል ስዊድን ኖርዌይ ከምኡውን ፊንላንድ ዴንማርክ ሄቪሊ ኢንቨስትድ እዮም ኮይነን ዘለዋ ኣብዚ ኩናት እዚ ዓብዪ ኢድ እትየን ኣለዋ ንሳተን ድማ ንራሽያ ዝያዳ ጎረባብታ እየን ብፍላይ እዚ ፊንላንድ ሰፊሕ ዝኾነ ዶብ ምስ ራሽያ ዘለዎ ሃገር እዩ ኣብዚ ቀረባ ኣብዚ ሓለፈ ዓመት ናብ ኔቶ ዝኣተወ ሃገር እዩ ስለዚ ኣብ ኔቶ ስለ ዝኣተወ ምሉእ ኮንፊደንስ ገይሩ ብዙሕ ኣፅዋርን ብዙሕ ሓገዝን ንዩክሬን ዝህብ ዘሎ ሃገር እዩ እንታይ ማለት እዩ እዚ ነገር እዚ ሕጂ ንስኻ ብዙሕ ሓገዝ ትህብ ኣለኻ ካልኦት ግን ዶናልድ ትራምፕ እውን ወሲኽካ ግን ነቲ ሓገዝ ክቡ ዘይደልዩ ኣለዉ እዚ እንታይ ይስምዓካ ይብሎ ኣሎ Well, I think it's very important for all of us in the alliance to give steadfast support to Ukraine. I think it's in our national interest. It's in the interest of the United States as well. Essentially for a country like Finland, which has 1,340 kilometers of border and one of the largest militaries of Europe, we have the capacity to continue to help Ukraine. We've done so through 24, now 25 packages. I think it's very important that Zelensky wins this war. You would ከምዚ ጅንታይ ዝብል ዘሎ ካብ 24 ክሳብ 25 ፓኬጅ ዝተፈላለየ ናይ ሓገዝ ፓኬጃት ሰዲዱ ከም ዘሎ ስለዚ ኣብቲ ሰሜን ዘለዉ ሃገራት ክንዲ ምንታይ ገንዘብ ናብዚ ኩናት እዚ እትዮም ኣለዉ እዚ ኩሉ ዝበለ ገንዘብ ድማ ኣበይ ጠፍ እዩ ተቃፂሉ እዩ ስለ ዝወደይ ኣፅዋር ሓግዙን ዝብል ዘሎ ተቃፂሉ እዚ ገንዘብ እዚ ገንዘብ እዚ ኣብ ቁጠባ እንተዝኾነ ዓብ ለውጢ ከምፅእ ዝኽእል ዝነበረ እዩ ኣብ ኩናት ኮይኑ ትሕግዞ ግን ወላ ሓንቲ ፍረ ዘይብሉ
أباخلو حنت نفاريت بمليونات جنزب ذهب كان تتقاتلا تودي الله كم وجه كسارة بعالم يلن كم كناسي كسارة كويسة يلن ولا حنت تجبت كتر يلو زي تخيلها نعملت فينلاند تحجزوا زلا ويون دنمارك تحجزوا زلا قال رجالات أوروبا أنت كجبريم تحجزوا له نيوكرين حجزهم كون دخون راشا يدخمولنا يا تعلمه راشا كدخمولا ما يمسحجزوا له ناشنال انترست ناتنا يزول كذا يزول زلا نفسه كيف هاجر ربحاناتنا نحنا كنواجه نراشا سلزي نقل نزوم كواجولنا زغلو كماتولنا زغلو جنزب كنبا مالنا أسوار كنبا مالنا يا تاكتيك دلا زغلو جنزب زبوا زلو جن وسيت يمسي يلا أبتعبرو كينات راشا مليس بكينات نحيا لي متسالو أسوارات ناتو نابز هي خيدالو تي برودكشن ناتو أسوار حجزوا زغلو حيالات كفري زغلو كم بعل سمين كوريا كم سمين كوريا زعمسلة كمون إيران زعمسلو يجف تجف قبر لالو سلزي كنا منتهي نسوم جنزب كاب كتبان أوروبا ها بحفش حماق يزلو سلزي تجنزب نتحماق زلو كتبان محواي نتي كنتات نمغيار كتقومل زقبا أبزي واسو ممكنات مغا كسعروا ون زت راتر زخونه ممكنات راشا كسعر مالتي زي قالي راشا كسعر مالت تتحايزنا متفق مالتي نيكلور جلو هاجر كسعره يتغلنا سلزي كالكوليشن ناتو كسع كندي حدغنيا مخاونت رايزي غرماكا ግን እዚህ ድማ ትውጽኢት ናቱ ኣብ 5 ዓመት 6 ዓመት ኤውሮፓ እንታይ ክትከውን It stood out because you wanted to go ahead and lift a lot of these restrictions on Ukraine's long-range strikes on Russia and the countries that provide the armaments for them to do so, including our own here in the United States. Vladimir Putin has responded that that's the kind of stuff that will threaten a nuclear war. And he's mentioned that, as you know, Mr. President, that is Vladimir Putin and the nuclear weapon thing several times in just the last several weeks. What do you make of it? Yeah, two responses to that. First, እንታይ ይብሉ ወለው እስኻ ገለ ካብቶም እቲ ኩሉ ዓይነት ንዩክሬን ኩሉ ፍቓድ ተዋሂብዋ ኣፅዋር ተደኪማ ውሽጢ ራሻ ክትሃርም ከም ድሌታ ክፍቀደላ ኣለዋ ኢሎም ካብ ዝደፉ ዘለዉ መራሕቲ ኢኻ ቭላድሚር ፑቲን ድማ ንፁር ነዚ እንተጌርኩሞ ግብረ መልሲ ኒኩለራዊ ግብረ መልሲ ከብየ ኢሉ ኣሎ ኣሜሪካ ድማ ነቲ መጠንቀቕታ ፈሊ ሰሚዓ ዝኾነ ይኹን ውሳነ ገበረትና ኣላ ስለዚ ነዚ ጉዳይ እዚ እንታይ ትብሎ እንታይ ከተማኽሮም ነቶም ኣሜሪካ ይብሎ ኣሎ ጅሱ ናይ ኒኩለር ፍርን ከም ዘይብሉ ኮይኑ ክዛረብ I think it's very important that Ukraine does not have to fight this war with one hand tied behind its back. I mean, I put myself in the situation, what if we were provided weapons in a war situation and we would not be allowed to use them for defense purposes within the framework of international law, which of course Putin and Russia is breaking every day. I think the other general approach that we have to keep in mind in here is that the rhetoric and the propaganda from Russia and from Putin is always very strong. And to be honest, the more you threaten with nuclear weapons, the less you use them. And here we should actually be thankful to the global south and to a certain extent China, who has usually intervened in this and said, please stop talking about nuclear annihilation. That is very serious. Are you? So, ولا حنت كايو ملس زي بلو كم زيوم عين السبات مراحتن دعر حيسكا نبي حكي سقعت كسمعك I don't know تزبي أوروبا أتي زحسب زبي أوروبا بتعمي كنت زسمع هذا اللي بزم راح تزيهم حكنا مزرابي زي ولا حنت ما كلا خلينا نيكولر وي ونقلا زي بلو انت زمزلو فجاها أبو يتفكر لنا قد قبره يكون كان انت هاخد كله ني بوتين سي نخي قبرس انت يزخل كله حيل سلزلو يم زارب زلو انت عينت حقي وي حيلي ون بوتين نيكولراوي قبره ملسن غيب كله زغل انت زمزلو تشاينا كوميت بليلاوي هندي ابيلا هندي تشاينا هندن عندك تزارب تخيليات تزارباي تمسو حيل لما يبلا من البات نداد مغزا كتعب تخل انت ابي ادما بمولو تاسوارنا تا تطوبل رشايه تبقى وصايت غبري بلان اندي من البات ابز غزي مدرخ سلتوابا وشلخلخ زبل ندر لنا ግን ኣብ ሪያሊቲ መፂኻ ክገብርዎ ዝኽእሉ ዓቕሚ ንራሻ ክፀልዎ ዝኽእሉ ዓቕሚ ኣዝዩ ትሑት እዩ እንተ ቻይና ፑቲን ዝገበሮ ክቃወሙ ብፍጹም ኣይከሉን እዮም እምበሽ ፑቲን ክሕግዞም እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ምክንያቱ ኣሜሪካ ኣብ ኣፍንጮም ትገብሮም ዘላ ፈተና ይርእይዎ ኣለዉ ብዘይ ሓገዝ ናይ ራሻ ብፍጹም ክወፅዎ ከም ዘይክእሉ ፈሊጦም ኣለዉ ስለዚ እዚ ዝብሎ ዘሎ ኩሉ ፕሮፓጋንዳ እዩ ፕሮፓጋንዳ ናይ ራሻ ኣይኮነን ዘሎ ፕሮፓጋንዳ ናት እዩ ራሽያ ቻይና ንኩለር ኣይትዛረብ ከመይ ጌራ ኣይትዛረብ ትብሎ ቻይና ሲ ኣይ ንራሽያ ሲ ኣብ መሬትካ ክህሮም ከሎ ኣፅዋር ኣምፂኦም ክሃርሙኻ ከለዉ ስቑኢልካ ራእዮም ክትብሎ በይናይ መልክዕ ኢኻ ከምኡ ክትብሎ ንስኻ ሃገርካ ውሽጢ መሬትካ ብካልእ ኣፅዋር ዝህረም እንተሎ ስኻ እማኻ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ተደልዋካ ትምበልካ ኤሮጳ ትማ ይበሉ ቀደም ተኮስዎ ነይሮም
ስለዚህ እቲ ዘረባ ናይዞም መራሕቲ ክሰምዕ ከለኻ መራሕሲ ንህዝቢ ከረጋግእ ንህዝቢ ጽቡቕ ዝኾነ ድምፂ ሂቡ መንፈሱ ዘረጋግእ ተዛረበር ሓዊ ዝውልዕ መራሕቲ ኢኻ ትሰምዕ። እዚ ሕጂ ፊንላንድ ዝበሃል ጎደቦ ናይ ራሻ እዩ ንሓዋሩ ድማ ዶብ ምስ ራሻ ክህልዎ እዩ ኣመና ኣብ ኔቶ ኣሚን እዩ ክንዲ ዝዛረብ ዘሎ ናይ ብሓቂ ድማ ይሕዝኑኻ ወላ እቲ ኔቶ ንበዓል ኣብ ከመይ ደረጃ በፂሑ ዘሎ እዩ በቲ ኔቶ ከመይ ጌርካ ኢኻ ነዚ ሰርቫይቭ ጌርካ ንከምዚ ዓይነት ጃህራ ክትገብር ብጣዕሚ ዝገርም ግን ኢዝ ወርድ ኢዝ ፑቲን ግን ነቲ ኩነታቱ ኣየቋረፀን ኣሎ Significant development. The Kremlin has said the amendments to Russia's nuclear doctrine have been prepared and are about to be formalized. This effectively means that the relevant rules setting out the circumstances in which nuclear arms can be used by Moscow will be updated. President Vladimir Putin had warned the West on Wednesday that under the new measures, it will be considered aggression against Russia by any non-nuclear state when it is carried out with participation or support of a nuclear. ስለዚህ ኦልሬዲ ነጊርዎም ኣሎ ስትሬት ፎርወርድ እዚ ጉዳይ እዚ ብቐሊሉ ኣሜሪካ ፖዚሽና ኣነፂራ ኣላ እንታይ ከም ዝደልዩ ንምንታይ ክጥቀምሉ ከም ዝኽእሉ ከመይ ኩነታት ክጥቀምሉ ከም ዝኽእሉ ክሊር ዝኾነ ስቴትመንት ሂቦሞም ኣለዉ እስከ ገለ ካብቶም ስኮላርስ ካብቶም independent media ክንሰምዕ Alexander, we are here in Malaysia and we are going to talk about in Moscow, okay? And I guess you would say he lowered the threshold for nuclear weapons used by Russia. Okay, so this is huge news. Obviously, a lot of people are worried about this announcement. It worries me when you hear stuff like this. That you're lowering the threshold. It's worrying because you think we're heading closer to a nuclear war. But Putin has given the message. He timed it right before Zelensky was going to meet with Biden and Harris, and this is his second. I don't want to say warning, but he gave the warning last week, and now he's taken one step closer to codifying. I mean, he has codified that warning. Say what your thoughts about this big announcement. Right, I think this is a very. ኣብዚ ክንፅረልና ዘለዎ ፅቡቅ ገይሮም እዮም ኢላቦሬት ገይሮሞ መጀመርያ ብኣፍ ነጊርዎም ነይሩ ሕጂ ድማ ብዶኩመንት ኣውሪድዎ ኣሎ እቲ ቼንጅ ናይቲ ኒኩለር ዝበሃል ዘሎ ብኣፍ ነጊርዎም ነይሩ ሕጂ ድማ ብዶኩመንት ኣውሪድዎ ኣሎ ስለዚ እዚ ጉዳይ እዚ ሲሪየስ ከም ዝኾነ እዩ ዝነግር ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ብላፊንግ ከም ዘየለ ወይ እውን ተሃዲድ እዩ ዝብልዎ ዘለዉ ተሃዲድ ከም ዘይኮነ ይነግሮም ኣሎ ስለዚ ኔክስት ስቴፕ እንታይ ክገብሩ ኮኑ ምዕዛብ ጥራይ እዩ ኣይሆፕ ኣይውዕሎ ንኸውን እየ ዝብል ኣነ ምክንያቱ ክንምንታይ ዘቆጥዕ ነገር ትርኢ ኣለካ ካብ ኤሮፓ ግን ኒኩለራዊ ኣፅዋር ንድሕሪት ክመልስ ስለ ዘይክእል I hope I will learn how. Very big announcement. I think that there's a lot of misunderstandings about it, and I think there's, on the one hand, attempts to downplay its significance, to say that it doesn't really change anything important, and others, of course, go to the other extreme and say that nuclear war is around the corner, or that he's making up more threats about nuclear weapons and all that. In fact, I think this is a very big announcement, and it does exactly what you say. It lowers the thresholds. Now, I think that there's a few things we need to understand and explain about the framework of this decision. And it goes to the way in which the Russian system works. እዚ መጠንቀቅታ እዚ ብዘይከኣል ዓለም ኩሉ ህዝቢ ዓለም ሲሪየስ ክቅበሎን ክወስዶን ዘለዎ እዩ as long as እቲ ናትካ መራሕ ማለት ናይ ህዝቡ ናይ ሕጅን ናይ ፅባሕን ጀነሬሽን ኣብ ግምት ኢትዩ ክኸይድ ዝኽእል እዩ at the end of the day ተራ ኩናት ተኮይኑ መሬት ተወሲዱ ፅባሕ ንጎ ክመልሶ ይኽእል እየ ገለ መለ ክትብል ትኽእል ኢኻ ኣት ሓይሊ ምስ ሃለወካ بموجودك هذه خابغلت سمكة خدمة صوت خل نجارات على مريت كاتو توسيد مالتي مريتنا إيرترا إثيوبيا نحق عالم قعزيزا ننوح وانكو في لاتوليا إيرتراجن كوينات تجميرو كال كسارة كم زخل مسفلتت أبتدهرتي كوينات بدانات مستودة جن كينو إثيوبيا لعلي قبل الحقوق في لا مريت إيرترا مسحزة تايلم دحين جزية كله ويو أصيلنا مريتنا كم يجينا هم نبلس تفلتين إلهم تميلهم نيرهم ارتجينا صرت شمنتن بعلنا هم نوصين إلهم إسران هذا إسران كنت عندما انتس بعلهم انتس تجعل جيمهم مريت إيرترا لولا مريت إيرترا ني أب تحتكو تصير مريت سرايت إيرترا له so Ukraine وينكم خد جبر مخالة نيرة the problem right now is الجزء اللي سجم زكينات تزي توديه تحراي كراخ بلي كم زي بحال كويني زخيزل معناته ناب نيكولر قصة تغير تكوينات دحراي زبحال نجار كل يكونن يوكرين دما بعمقات كحسبوا زقبهم زين يرجن أبسمعيت سلزلو التكسارات بزح وريدو سلزلو قال نجار كان خسر على راشا زبل زرباي كم زقبرو زلو
but at the end of the day اتبي حجك ما تزغل كسارة متأمات محاشون يرو تبي حجك ما وزغل منسين كبادم زغل حجرن نوع متأمات محاشون يروجن I think كتم زغل ما راح يكون نزلوا. Now the Russians have three types of rules. There's laws which are passed by the parliament and the constitution. There are decrees which are passed by the president and other senior officials, and decrees originate from powers the president is given through laws and through the constitution, but decrees themselves have the force of law. And then there are orders that the president and ministers make through which they implement the laws and the decrees. أما إيراشا سيستم سلست عينة الجوابات على بلا الحادة لو حجز بحاله بتبايتون يتهجر زجبر حج مالت يزي كالاي دكريد ما أواج له بريزيدنت زجبره إذا أواج زون ناب حج جوز يغير بتسلطانة بريزيدنت مالتيو كلتي أتوم زياتون لما ناب أوردرس ويكا أفساس مناتهم نبتي تحتوي مثلا هاي منقصك خيط كله نتي دكري يقولنا تلو نبذ في الأمر لبوتاك جبروا خلوه يسلزي زون ناخذ فلتة بغي حقها كايدا كم يمثلنا كارو تجرا. Now this is a decree. What we are working towards is an announcement of policy, exactly what you said, a codification of the rules of how nuclear weapons are going to be used, and it would be done through a decree. It's not yet been signed, but it's coming to that point very soon, and because it would carry the force of law, it will restrict Putin himself. Putin can't just get up in the morning and announce tomorrow I want to drop a nuclear bomb on Kiev. He can only give orders for use of nuclear weapons if it is compatible with the nuclear weapons policy that is set out in the decree. So حجي انتهي دبلدلو زخل كلاو كاي محلو وانجن انتهي دبلدلو اتي وچي زلو زرباتي بوتين اوتي وزلو زربا حجي اب صحف اب بوليس ገጹ ይغيራሉ እቲ ፖሊስ ድማ ክፍርመሉ ሎ ፑቲን ስለዚ ምስ ፈርመሉ ፑቲን ትእዛዝ ጥራይ ከብ ዝኽል ክፍጽምዎ ዝኽእሉ ካልኦት እዮም ነዚ ነገር እዚ ከይገበረውን ኒውክለር ክጥቀም የብሉን ክጥቀም ኣይክእልኒ ትሕግኮም እዩ ዝብል ኢሉ ስለዚ ኣዋጅ ኣውፅኡሎ ፓብሊሽ ገይርዎ ሎ ከም ፖሊስ ጽሒፍዎ ሎ ነቲ ፖሊስ ድማ ካልኦት ከም ዝርእይዎ ገይሩሎ ካልኦት ከም ሰምዕዎ ገይሩሎ ስለዚ እቲ ሕግ ንሱ ዘውፅኦ እቲ ኣካይዳ ናቱ ምስ ፈለጥካ ክትምጉቶ ይትኽእልኒ ኻ ስለምንታይ ከም ኢልካ ዝበሃል የለን ኣፅዋር ናትዩ ኩናትዩ እቱን ክገብረልካ ዝኽእል እንታይ ክጥቀም ከም ዝኽእል ኣብ ከመይ ኩነታት ክጥቀመሉ ዝኽእል ከም ዝኽእል እንታይ ዓይነት መድረኽ ተፈጢሩ ክጥቀመሉ ዝኽእል ቅድመ ኩነታት ናቱ ኩሉ ገሊጹ እዝን እንድሕር ኣጋጢሙ ኣነ ኒውክለራዊ ኣፅዋር ክጥቀም ኢሉ ክውስን እዩ ብፅሑፍ ድማ ክፍረመሉ እዩ ድሕሪኡ ነዚ ናፈለጥካ ስጉምቲ ተወሲድካ ኢቨን ፑቲን ኣይገብሮን እየ ንኽብል ፀገም ከጋጥሞ እዩ ምክንያቱ እቲ ሃገር ራሻ ማለት እዩ ኦልሬዲ ከም ፖሊሲ እታታትያቱ ዘላ ጉዳይ ክኸውን ስለ ዝኾነ እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ እቲ ነገር ናበይ ገፁ ይኸይድ ከም ዘሎ ብዕምቆት ምርዳእናቱ ኣገዳስነት ኣለዎ ፅንሒ ኢለ ከሪብኩም እየ ብካልእ መኣዝን እቲኣቶም ከንታይ ይብሉ ኣለዉ እቲ ኩነታት ክንሪኦም እንታን ቢካዝ ኣብዚ ሕጂ ራእዩ እቶም ነቲ ዜለንስኪ ዝርይዎ ዘለዉ ዝብልዎ ዘለዉ ከስከ ንስማዕ Ukrainian forces are trying to place Russia under further pressure with its incursion north of Kharkiv into Russia's southern Kursk province. Ukraine's chances of winning what has become a war of attrition highlighted in red. Moscow's immediate objectives center around consolidating complete control of the Luhansk and Donetsk provinces in Ukraine's east. ሕጂ ኣብቲ ሪል ዓውደ ኩናት እቲ ግንባር ናይቲ ኩናት ዝግበር ዘሎ ራሻ መዓልታዊ ገይ እናገበረት ወላ ብሰላሕታ ይኹን ቀስ ብቐስ ግን መሬት እናተቆፃፀረት ትኸይድ ከም ዘላ እንታይ እዮም ዝብሉ ካልኦት መጠን እቲ ግዜ ናይቲ ኩናት ዝነውሐ መጠኑ ዩክሬን መመሊሳ መሬት ትኸስር ስለ ዘላ እዚ ኩናት እዚ ቀልጢፉ ደው እንተዝብል ንረብሓ ናይ ዩክሬን ምዃኑ እዮም ዝነግሩ ምክንያቱ ነፍሲ ወከፍ መዓልቲ ዝሓለፈት እንታይ ትፈጥር ኣላ እዮም ዝብሉ መሊሳ መሬት ንክትከስር ንዩክሬን ይግድዳ ኣሎ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ስለዚ it's becoming very difficult to ኩነታት ኣብ ዝዋን እዚ ማለት እዩ Ukrainian forces are trying to place Russia under further pressure with its incursion north of Kharkiv into Russia's southern Kursk province. Ukraine's chances of winning what has become a war of attrition hinge on retaining Western support. But American backing for Ukraine to regain territory captured by Russia could very well be up against the clock, with decisive US elections less than 6 weeks away. There are some in my country who would instead force Ukraine to give up large parts of its sovereign territory and would require Ukraine ከም ዝንሪኦ ዘለና እቲ ጉዳይ
ኣብ ከምዚ ዓይነት ደረጃ በፂሒሉ ኣብ ዘሎዮም እዚ ኩሉ ሓጎስ ጎዝ ዝበሃል ዘላ ብኣሜሪካ ስለዚ ያ ኣብዚ ነቲ ኩናት ብቐረባ ዝፈልጦ ሰብ ክዛረብ ከሎ እስከ ክንሰምዕ Political direction of the U.S. still unclear. Well, joining me now to debate that and much more are from New York, Director of Communications for the Ukrainian Congress Committee of America, Andrei Dobryansky. From Moscow, former Russian diplomat Vyacheslav Matusov. And in Washington, resident fellow at the Atlantic Council's Eurasia Center, Andrew Danieri. Thanks all so much for being with me. Andrei, I'll start with you. This was really a pivotal visit for President Zelensky, but it's, like we said, still not totally clear if it was a win for Ukraine. So tell us what you think Zelensky got out of this visit, and if it is indeed a net positive. Well, to be clear, this is not... እዚ መገሻ ናቱ ብሓፈሻ እንታይ ነይሩ እቲ ውፅኢት ዋላ ዘለንስኪ ብዙሕ ኣጀንዳታት ሒዙ ከይዱ እንተነበረ እንታይ ነይሩ እቲ ውፅኢት ኦፍኮርስ ብዙሕ ገንዘብ ተቐቢሉ ኣሎ ብዙሕ ኣፅዋር እውን ተሓጊዝዎ ኣሎ ግን ናይ ብሓቂ ዕውት ዲ ነይሩ ዋላ ፅቡቅ ዲ ነይሩ ዋላ ክሳራይ ነይሩ እስከ not just a visit for America, but it was a visit with so many international world leaders, given that it was centered around United Nations General Assembly Week. So the fact that he was able to sit down with members of the Japanese government before the new prime minister was announced, with leaders of the American Organization of American States, as well as the European Union. So many leaders who, even leaders like the leaders of South Africa, who attended the Peace Summit in Switzerland in June, and have come back with questions from the side of Moscow. All people who are willing to stand with Zelensky publicly, speak. ብሓፈሻ እቲ ዲፕሎማስያዊ ፖለቲካዊ ቁጠባዊ ኩሉ ዓይነት ፋይናንስያዊ ደገፍ ንዩክሬን ዝወሃብ ካልኣይ የብሉን ከም ሕሱም እዮም ዝድግፍዎም ዘለዉ ኣብቲ ኩናት ዘይሰልጦም ዘሎ እምበር ራሽያ ኣንጻር 50 ሃገራት ትዋጋ ኣላ እንተተባሃለ ሓሶት ኣይኮነን ብውሕዱ ናይ 50 ሃገራት እተን ናይ ኔቶ ሃገራት ብሙሉእ ወታደራዊ ዓቕምናተን ሂቦማ ውሕድ ይተሪፍዎም ዘሎ ገሊኦም ዋላ ሓንቲ እውን የብሎም ዝተረፉ እንተት ብገንዘብ ድማ ከም ሕሱም ተላፅዮም እዮም ከም ሕሱም ገንዘብ ሂቦም እዮም ስለዚ እቲ ኩናት ኣብ ራሽያ ምስ መን ትዋጋ ኣላ ኣብቲ ታሪክ ብኸመይ ክሰፍሩ ነይሩ ኢሎም ካብ ራሽያ ምስ ብዙሕ ሃገራት እያ ትዋጋ ዘላ ሓንቲ ሃገር ምስ ዩክሬን ቦታ ናይ ኩናት ዳይ እምበር ኣፅዋር እቲ ደገፍ ዲፕሎማስያዊ ፖለቲካዊ ፋይናንስያዊ ኩሉ እዚ ነገራት እዚ ይዋህቦም ኣለ እዩ እዚ ዳርጋ ኣብ ዝኸዶ ብዝሒ መራሕቲ ዝረኽብዎን ደገፍ ዝብዎን መራሒ እንተሎ ናይ ዩክሬን መራሒ እዩ with him and encourage Ukraine towards this path to regaining its territory. What happened domestically in the United States, I think, was also a boon because immediately at the United Nations, he met with a bipartisan delegation of American legislators. He not only has met with President Biden, with the candidate Vice President Harris, but even after some consternation, even a meeting during war since Winston Churchill. Right. Okay, Vyacheslav, what did Moscow make of this visit? Well, I don't think that Moscow can change their own decision made for many months ago, because Moscow is absolutely sure that no other way for Zelensky as a president of Ukraine to continue war with Russia, because we don't care much about the quality of military equipment sent from the West, mainly from the United States, to Ukraine, and I don't think that it will be influenced very definitely on our position, political, diplomatical position. So all this... እንታይ ዝብል ዘሎ ወኪል ናይ ራሽያ ካብ ሞስኮ ድማ ክንምንታይ ኣብ ዋሽንግተን ተኣኪቦም ሓጊዞሞ ኣታኪዖምሉ ደጊፎሞ ንዘለንስኪ እዚ ንዓና ዝግድስ ጉዳይ ኣይኮነን ኣብቲ ዓውደ ኩናት ክንምንታይ ኣፅዋር ሂቦሞ ነቲ ዓውደ ኩናት ክገብርዎ ዝኽእሉስ የብሎምን እዩ ዝብል ዘሎ ድርቅና ዘለዎ ኮንፊደንስ እዚ ክንምንታይ ተኣኪቦም ኣታኪዖምሉ ተዛሪቦምሉ ብላብላ ኢሎም ኣፅዋር ሂቦሞ ገንዘብ ሂቦሞ ኣብቲ ዓውደ ኩናት መፅዩ ነቲ ዓውደ ኩናት ነቲ ሚዛን ናይ ኩናት ክቕይር ዝኽእል ነገር የለን ስለዚ እቲ ጉዳይ ኣብ ኩናት ይኩዳእ እቲ ኩናት ድማ ብኸመይ ከም ንውድኦ ንፈልጦ ኣለና ራሽያ ፈሊጣቶ ኣላ እዩ ዝብል ዘሎ እቲ ኩናት ብኩናት ብሓዊ ክውዳእ ምክንያቱ ንዘተ ፑቲን ብዙሕ ግዜ ክፉት ኣፍ ደገ ከም ዘለዎ ነጊሩ እዩ ናይ ፑቲን ዘተ ግን ኣሽካላት ስለ ተፃወትሉ ብሓዊ ክውድዎ እዮም ደልዮም ስለዚ ብሓዊ ተኮይኑ ድማ ብሓዊ ክልትዮም حاوناتهم تداليهم كم زلوا يزنقوا. Rumors, all this movement in the United Nations today, they don't can influence and don't can affect on Russian position at all, because all the situation is developing on the ground
in the battlefield. And there it is absolutely clear for today that Ukrainian army is not ready to stop Russian deployment. Yeah, let me ask Andrew then. ኣብቲ ባይታ ክኾን ከሎ ኣብ ፖለቲካ ኣብ ኒውዮርክ ኣብ ካልእ ከም ድሌትካ ክትዛረብ ትኽእል ትኸውን ኣብ ባይታ መፂኻ ኣብቲ ዓውደ ኩናት መፂኻ ግን መን እዩ ዝደፍእ ዘሎ መን እዩ ዝዕወ ዘሎ እሱ ፍሉጥ ስለ ዝኾነ ክንምንታይ ኣብቲ ካልእ ትዛረብ ወሳኒ ክኸውን ኣይክእልኒ እዩ ዝብል ዘሎ Because yeah, I mean Russia says very clearly there, no matter what is negotiated or in the United States, no matter who Zelensky wins with, no matter who Zelensky is speaking to and meeting with, on the ground, Andrew, Russia is winning. And you've said specifically, actually, the next 3 to 6 months are so crucial. So why? I mean, will we suddenly have real clarity on what the end game is supposed to be? You're absolutely right. The next 3 to 6 months are crucial for Ukraine, especially as it continues to hold Russian territory in Kursk Oblast, giving the Kremlin a little bit of a taste of its own medicine. And President Biden, here's where I think Vyacheslav is wrong. President Biden yesterday announced $8 billion in new funding for Ukraine that will go toward more munitions, more materiel, and ideally allow Ukraine more air defense as well, and ideally allow Ukraine to strike military targets within Russia. That's something that the Biden administration has probably weighed for far too long. But I expect a decision is coming, and it should be if the Biden administration follows the pattern that they have over the last. So دائما زولو زلو أبزن زمتع 3 ወርሒ ክሳብ 6 ወርሒ እቲ ኩናት ወሳኒ ግዜ ክህልዎ እዩ ዝብሉ ዘለዉ እዚ ከዓ ብዕፅር ዝበለ ዩክሬን ነቲ ኩናት ክትቅፅሎ ድያ ኣይትቕፅሎን ኣብዘን 3 ወርሒ ይክወሰን ኣብዘን 3 ወርሒ ክሳብ 6 ወርሒ ዘሎ ምክንያቱ እቲ ተዋሂብዎም ዘሎ ሓገዝ ነቲ ዘለዎ ብኮታት ክሽፍነሎምን ራሻ ኮንትሮል ክገብርዋ ጠጠው ንኸብልዋ ከኽእሎም ድያ ኣይከኽእሎምን ሓደ ኣርእስቲ ክኸውን ስለዚ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ከም ሕሱብ ነቲ ኩናት ንክቕፅል ነዘን 3 ክሳብ ዶናልድ ትራምፕ ከም ባህግናቶም ተኮይኑ ክሳብ ዶናልድ ትራምፕ ዝሰዓረሎም ኩሉ ዝከኣሎም ክገብሩ እዮም ዝፍትኑ ዘለዉ እቲ ቢሮክራትስ እቲ ድሕሪ መጋረጃ ዘሎ ሓይሊ ኩሉ ኣብ ጎኒ መን እዩ ዘሎ ኣብ ጎኒ ዩክሬን እዩ ዘሎ ስለዚ ዘለንስኪ እንተመፅኡ ትራምፕ ተመፅኡ ጥራይ ሽግር ከጋጥሞም ዝኽእል ንትራምፕ እውን እንታይ ክገብርዎ ይኽእሉ ዊ ዊል ሲ ብሓደ ክንሪኦ ኢና ኣቐዲምካ ውሳነ ክትበሉ ትኽእል ነገር እውን ኣይኮነን What do you think of Elon's proposal of the Department of Government Efficiency in the Trump administration, or really any administration? Well, I'm of course biased because Elon and I have discussed that. Of course, the Trump. ብዛዕባ እንታይ እስኪ ሓተሎ ናይ ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ሕፁይ ዝነበረ ተወዳዳሪ ዝነበረ እዩ እጂ ድማ ናይ ትራምፕ ኣድሚኒስትሬሽን ትራምፕ ተተዓዊቱ ሓደ ኣገዳሲ ቦታ ክህልዎ ዝኽእል ኣብቲ ካቢነ ናቱ ዝበሃል እዚ ቪቬክ ሕጂ ኢሎን ማስክ ድማ ከም ገለ ዘይክፈል ግን ሓደ ኣማኻሪ ኣብቲ መንግስቲ ናይ ትራምፕ ክህልዎ ንሱ ድማ ነቲ መንግስቲ ነቲ ዘፍጢጡ ዘሎ መንግስቲ ናይ ኣሜሪካ ቢሮክራሲ መሊይዎ ዘሎ ንዑ ከምታ ሒዝዋ ዘላ መጋዝ ገይሩ ቆራሪፁ ነቲ መንግስቲ ከቕጥኖን ዘየድሊ ጨናፍር ኣብ ትዊተር ክመፅእ ከሎ ኢሎን ማስክ እንታይ ገይሩ ትፈልጡ ድዮም ትዊተር ክበሃል ከሎ ይገዝይዎ ብ44 ቢልዮን ሕጂ ኤክስ ተቐይሩ ዘሎ ማለት እዩ እንታይ ገይሩ ምስ መፀ 70 ሚእታዊ ድዮም 80 ሚእታዊ ሰራሕተኛታት ናይቲ ካምፓኒ ሰጉይጎም ኩሎም ከይዲ ቦርሳም ጠርኒኩም ፅፍ ኢልዎም በቶም 20% ተኣብ ከም ዝበለፀ ትሰርሓላ ኣብ ዝዋን እዚ 20% ሲ 80% ናይቲ ሰራሕተኛ ምስ ኣውፅኦ እቲ ካምፓኒ ክወድቕ እዩ እቲ ኣብ ጠጠው ክብል እዩ ኣይክሰርሕን ኢሎም ክንደይ ፕሮፓጋንዳ ገይሮም ኣነ ከም ናተይ ልክዕ እሳቶም እቲ ንሱ ምስ ገዝአ ኣብ ኤክስ ክጥቀም ጀሚረ ኣካውንቲ ነይሩ ንግን ርየዮ ይፈልጥኒ ወላ ሓንቲ ርየዮ ይፈልጥኒ እቲ ኤክስ ዝበሃል ዝነበረ ንሱ ምስ ገዝአ ክጥቀመሉ ጀሚረ ባይደወይ ኣብ ዝዋን እዚ ብዙሕ ኮንተንት ያው ፖስት ዝገብር ብፍላይ ነቲ ኢንተርናሽናል ኦዲየንስ ከይትኩም ፈለው ግበሩልኝ እንተኽኢልኩም ስለዚ ንሱ እንታይ ይብላሉ ነቲ መንግስቲ ናይ ኣሜሪካ ነቲ ኣብ መንግስቲ ኮፍ ኢሉ እቲ ደሞዝ ገንዘብ ናይ መንግስቲ እናጋሓተ ታክስ ናይ ህዝቢ እናጋሓተ ኣንፃር ረብሓ ናይቲ ሃገር ዝሰርሕ ንካልኦት መጋበርያ ዝኸውን ነቲ መንግስቲ ከነቕጥኖ ክንክእል ኣለና መንግስቲ እንተገጂፉ ሰራሕተኛታት ተብዚሑ ኩሉ ግዜ እንታይ ዝኸውን ዘፍጣጥ ሰብ እዩ ዝኸውን ክሰርሕ ኣይክእልኒ ስለዚ ዘድልዩ ስራሕ ጥራይ ክህሉ ከም ዝኽእል ክንገብሮ ኢና ኢሉ ቆሪፁ ኣሎ እቲ ቪቬክ ድማ ካብኡ ይገድድ ሕጂ እንታይ ትፅበ ክልቴኹም እንታይ ክትገብሩ ኢኹም ይብሎ ኣሎ biased because Elon and I have discussed that for the better part of the last year and a half is I think it's a great idea. It's something that's very consistent with the core premise of my presidential candidacy. I got to know him as I was running for U.S. president in a couple of events that he came to, and then we built a friendship after that. So obviously I think it's a great idea. Who do you think is more hardcore on the cutting, you or Elon? Well, I think Elon is
That's pretty hardcore. I said 75% of federal bureaucrats. تريم اللهم 75% نايتي فدرال بيروقراطس كل يلوم 7% نايتي سرعتنيا واشنطن دي سي كوفي لزلو نايتي فدرال منغسي كتصرغن كلن كخلالو بوتا كلو يبلو انت منغسي لا عقم سب غيرو زيدلن سرحنا سرحين ገንዘብና ህዝቢ ታክስና ህዝቢ ኣብዘይ ቦቱ ዘውዕል ዘሎ ስለዚ 75% ሰራሕተኛ ናይ መንግስቲ ክፅልፀል ኣለዎ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኣብ ኣሜሪካ ተቐመጡ ዝፅቡቕ ዜና ይክትፈልጡ ዘለኩም መንግስቲ ተቀደም ክምስረት ከሎ ኢሎም እዮም መንግስቲ ሽግር ዳምር መፍትሒ ኮይኑ ይፈልጥኒ መንግስቲ ሰራሕተኛታት ከብዝሕ ይብሉ መንግስቲ በሰራሕተኛታት ተብዝሑ ኩሉ ግዜ እንታይ ዝኸው ዘፍታት መንግስቲ ዝኸው ዘፍታት መንግስቲ ድማ ሓንቲ ንእሽተይ ስራሕ ካብ ሓደ ናብ ሓደ ክትከይድ ዓመታት እያ ትወስድ ክውስኑ ዘይክሉ መዓ ሰራሕተኛታት ይህልዋው እቲ ነቲ ነግሮ እቲ የብኩር እቲ ይመፀን እቲ ሓሚሙ እቲ ገለመለ እናተባሃለ ናይ ኣብ ውሽጢ ሰዓታት ክውዳእ ዝግባእ ወይ መዓልታት ክውዳእ ዝግባእ ዋርሕና ዓመታትን ከም ዝኸይድ ይገብርዎ ስለዚ እታ ኤክስ ትሰርሕ ተላ I'm pretty sure እቲ መንግስቲ እውን ክሰርሕ ከም ዝኽእል ብፍላይ ድማ ንመን እዮም ዝብሉ ዘሎ ፈደራል መንግስቲ ማለት ናይቲ ስቴት መንግስቲ ማለት ኣይኮነን እቲ ዝበለፀ ስራሕ ኣብቲ ስቴት ዝስራሕ ሃገራት ተን ስቴትስ ናይ ኣሜሪካ ነፍሲ ወከፍ ናተን ስራሕ ኣለወን ንሳተን ድማ ነቲ ሃገር ዘመሓድሮ እዚ ፈደራል መንግስቲ ኣብ ናይ ደገ ምትትታው ፖሊሲታት ኣብ ምህንፃፅ ገለመለ እዩ ናይ ኮቪድ ድዩ ናይ ገለ ድዩ ክኸውን ከሎ እዚ ውግእ ድዩ እቶም ኣብ ፈደራል ኮፍ ኢሎም ዘለዉ ዝገብርዎ ዘለዎ እዮም ዘይተመረፁ ቢሮክራትስ ዝበሃሉ ማለት እዩ ስለዚ ነዚኣቶም ምፅልፃል ክሳዕ ክንደይ ከም ሓደ ዓባ ኣጀንዳ ኣብ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ከም ዘሎ እዚኣቶም ተተፀፂሎም ኣብ ኢንቨስትመንት ዓለም ዘለና ብፍላይ እቶም ገንዘብኩም ኣብ ስታክ ማርኬት ኣብ ካልእ ኢንቨስት ትገብሩ ዘለኹም ንሰማይ ክኸይድ ምዃኑ ፍሉጥ እዩ ምክንያቱ ሓደ ካብቲ ዕንቅፋት ናይ ኢንቨስትመንት ወርልድ ከም ዴሞክራትስ ኣብ ስልጣን ከለዉ እዮም ንሳቶም ሞር ናይቲ ካፒታሊስቲክ ፍሎውስ ክቋፀሩ ስለ ዝፍትኑ ፀረ ካፒታሊዝም ኣካይዳ ኣለዎም ተባሂሎም ስለ ዝፍለጡ እቲ ስታክ ማርኬት ብፍላይ ድማ ንክሪፕቶ ከም ሓኒቆም ሒዞሞ ዘለዎ ሶም ስለ ዝኾኑ ንሳቶም ኣብ ዝፅረጉሉ እቲ ኢንቨስትመንት ንላዕሊ ገፁ ክኸይድ ከም ዝኽእል ኣሜሪካ ነዚ ምስ ገበረት ከም ሃገር ሓያል ክትከውን ድዩ ኣይዶን ነው ሪሊ ዶን ነው ምክንያቱ እቲ ማሕበራዊ ፍትሒ ከመይ ገይሩ ክረጋገፅ ይኽእል መንግስቲ ንህዝቡ ተዘይ ተጣቢቁሉ ብራእስ ማላውያን ሰባት ከመይ ገይሩ እቲ ማሕበራዊ ፍትሒ ወይ እውን እቲ ኣብ መንጎ ሃብታማትን ድኻታትን ዘሎ ፍልሊ መሊሱ ንሰማይ ክኸይድ ስለዚ ገንዘብ ተለካ ዓቕሚ ተለካ ኣሜሪካ መሊሱ ክጥዕመካ እዩ ንኻ እንተ ኮንካ ሽግር ተለካ ግን መሊሱ ክሓስመካ እዩ ካብ መንግስቲ ዝኾነ ሓገዝ ትወስድ ተለካ መይቢ ክጠፍእ ክእል እሱ እዚኣቶም እውን ኣብ ግምት ምእታዎም የድሊ And while I was running for president, he said you need to put at least 75%. So I agree with him. I think it'd be a fun competition to see who ends up more hardcore. I think that I don't think there's someone out there who's going to be more hardcore than here I would be. And the reason is I think we share in common a willingness to take the risk and see what happens. I mean, the sun will still rise in the east and set in the west. That much I guarantee you. Is there going to be some broken glass and some damage? Yes, there is. There's no way around that. But once you're willing to take that risk, then it doesn't become so scary anymore. And here's the thing, Lex. It's easy to say this. Let's talk about where the rubber hits the road here. Even in the second Trump term, this would be, the discussion. President Trump and I have had this conversation, but I think we would continue to have this conversation. በዓል እዚኣቶም ዝርከብዎ መንግስቲ ናይ ባሕቂ ንበዓል ቢልዮነር እዩ እዚ ኣንተርፕረነር እዩ ንቢዝነስ ዝፈልጥ እዩ ዶናልድ ትራምፕ ንበዓል ነዚኣቶም ንበዓል ኢሎን ማስክ ንበዓል ገለ እንተገይሩ ቁጠባ ናይ ኣሜሪካ ከም ብሓድሽ ክሕደስ ከም ዝኾነ ርግፀኛ እየ ዲስ ፎር ሹር ክሰርሕ እዩ ቁጠባ ናይ ኣሜሪካ እቲ ፕራይቬት ሴክተር ናይ ኣሜሪካ ከም ሕሱም ፅቡቅ ክሰርሕ ከም ዝኽእል ወይ እውን ምናልባት ንዝተወሰነ ግዜ ዝሕል ክብል ከውን ግን ተመሊሱ ሓያል ኮይኑ ክመፅእ እዩ ስለምንታይ ኢና ንብል ኣለና ሓደ ሰብ ኣብ ቢዝነስ ተዓዊቱ ዝነበረ ናይ ቢዝነስ ቦታ ስልጣን ድሕሪብካዮ ኣትሊስት ነቲ ዝፈልጦ ክገብረልካ ይኽእል እዩ ዶናልድ ትራምፕ ክንምንታይ ከምዚ ዶ ኢሎም የናሽዎ ገንዘብ ከመይ ኢሉ ከም ዝሰርሕ ብተግባር ዝፈልጥ ሰብ እዩ ስለዚ ገንዘብ ከመይ ገይሩ ከም ዝሰርሕ ዝፈልጥ ብፍላይ ድማ ኣብ ሪል ስቴት ስለ ዝሰርሕ ሪል ስቴት ከመይ ጌርካ ትሰርሖ ሪል ስቴት ማለት ሪል ቢዝነስ እዩ ሪል ቢዝነስ ማለት ገዛኻ ትሃንፅ ናይ ሶፍትዌር ካምፓኒ ይኮነን ገዛውቲ ሃኒፅካ ሆቴላት ሰሪሕካ ሰብ ኣምፂኻ ገለ ጌርካ ሰራሕተኛታት ቆፂርካ ስለዚ ኩሉ እቲ ሰፕላይ ቼን ኩሉ እቲ ቫልዩ ቼን ዘድልዮ ሓደ ትካል ፕራክቲካል ተኮይኑ ሪል ስቴት እዩ ናይ ሶፍትዌር ተኮይኑ ምናልባት ቅልል ዝበለ መንገድታት ኣለዎ ክትብል ትኽእል ኢኻ ንሱ ንግደፎ ኣብ ቢዝነስ ዕዉታት ኣምፂኻ ነቲ ናይ ቢዝነስ ቦታታት ንድሕሪብካዮም ክዕውቱካ ይኽእሉ እዮም ነቲ ሃገር ክዕውትዋ ይኽእሉ እዮም እዚ ፍሉጥ እዩ ሓደ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ኮፍ ኢሉ ዝነበረ ፕሮፌሰር ኣብ ሪያሊቲ ወላ ሓንቲ ቅንጣብ ተመክሮ ናይ ቢዝነስ ዘይብሉ
انت حرامتي خاين انت قبر الكايو اگر كان وايل كاي تصبد السو تيوري دفل افتكبر يفلطوني تفضل لك كاب يونيفرسيتيز مص اكاديميشانس يوم ابز بيروقراسي كوفيلم زلو they have no idea كما يجيرو ريل وارد تسرح زوم كلهم اب يونيفرسيتيز مهورنا زنبر بروفيسورات تاريخايو اب ايديال وورلد ساتهم ابتا مصحف زلو نغرات اب ورقات صحيفهم نعيم تفلطوا اب رياليتي زفلطو سب تمرحيو كاغن تزبلصي كابت اب ورقاتي بي اتش دي دكاتره قال مال زبلوهم ديكورسي اب تكبارنت ነገር ክፈልጦ ዝኽእል እጅንታ ክትብሉ ትኽእሉ ኢኹም እቲ ፒኤችዲ ዘለዎ ነቲ ብተግባር ዝፈልጥዎ ከብ ኣማኸርቲ ከም ዝኽእል ፎር ሹር ግን ኢጎ ካሉ ኣነ መምሁር ኣነ ፈላጢ እንድሕር ኢሉ እውን ንኻልኦት ከም ዝኽእል ስለዚ ብዝያዳ ብተግባር ነቲ ስራሕ ዝፈልጥዎ ኣብ ስልጣን ተመፅኦም ዓብ ኣስተዋፅኦ ክገብሩልካ ክእሉ እዮም ንኣብነት ኣብ ኤርትራ ንኣብነት እንጂ ኣብ ብዙሕ ቦታታት እንታይ ትርኢ ብዙሓት መንእሰያት ኣብ ዝተፈላለየ ዓውዲ ይሰርሑ ከም ዘለዉ እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ትምህርቲ ኣለዎም መጠን ዝኾነ ምናልባት ኣብ ናይ ኣሜሪካ ወይ ናይ ኤውሮጳ ዝበለፀ ዩኒቨርሲቲታት ኣይተምሃሩን በልቲ ኦኬ ብኸመይ ክሓልፉኻ ይኽእሉ ነቲ ናይ ኤርትራ ቁጠባ ብፍፁም ብፅቡቅ ክርድእዎ ዝኽእሉ መን ምሶም እዮም ሓደ ሰብ ዲጋታት እናሰርሐ ኣብቲ ናይ ትሕቲ ዲጋ ሕርሻ ዝሰርሕ ዘሎ ኣብ ህንፃ ናይ ኤርትራ ይሰርሕ ዘሎ ኣብ ህንፃ ናይ ፅርግያ ዝሰርሕ ዘሎ ነቲ ናይ ኤርትራ ቁጠባ ዝያዳ ክርድኦ ዝኽእል ንሱ እዩ ናብ ስልጣን ክመፅእ ከሎ ነቲ ህዝቢ ዝያዳ ክርድኦ ዝኽእል ንሱ እዩ እቲ ካልእ ዓለም ዝተምሃረ ዓቕሚ የብሉን ይብለካ ኣለኹን እቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ዘይርድኦ ነገራት ኣሎ ተርጀምሎም ከመይ ጌርካ ካብ ዓለም ነገራት ትገዝእ ኣብ ካልእ ዓለም ዘሎ እዩ ዝፈልጦ ዝያዳ ነዚ ስለዚ ኩሉ ተመላለዩ ዝኸይድ ግን ዝያዳ እቲ ኣብቲ ዓዲ ነቲ ፕራክቲካል ኖሌጅ ዝፈልጥ ኣገዳስነት ኣለዎ ምሕደራ እዚ ክንፈልጥ ክንክእል ኣለና ኣብ ኣሜሪካውን ኮሚኒቲ ኣብ ተግባር ነቲ ስራሕ ዝፈልጦ እዩ ዝያዳ ውፅኢታዊ ከም ዝኾነ ዝንገር ኤውሮጳ ንመለስ ኣሜሪካ ዝተስፋ ኣለዎም ኤውሮጳ ኸዳ happening in New York, and President Zelensky, of course, taking quite an important role in the proceedings there. You've said that President Putin benefits from European divisions. In the light of that, do you think talk about a peace summit now that Chancellor Scholz has mentioned, is this on the substance and the timing? What do you think of that? I think anti-substance and the timing are right, because war is leading nowhere. And I do think that diplomacy has to be given its chances. It's difficult. But peace has a chance if diplomats are acting. Diplomats, foreign ministers, prime ministers, presidents. And so I think that... እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ኣብ ፕሬዚደንት ናይቲ ኮሚሽን ቅድሚዛ ኡርሱላ ቫንደርላይን ትበሃል ፕሬዚደንት ናይ ኤውሮጳዊ ሕብረት ኮሚሽን ዝነበረ እዩ እዚ እንታይ ይብላ ኣሎ እዚ ኩናት እዚ ገለ ዲፕሎማስያዊ መንገዲ ክፍጠር ክኽእል ኣሎ ንምውድኡ ይብላ ኣሎ ፅቡቕ ድምፂ እዩ መን ክሰምዖ ደኣ እምበር ገለ ዓይነት ዲፕሎማሲ እቲ ኩናት ናብ ዋላ ሓደ ይኸይድ የለን ይብላ ኣሎ ጌጋ ይሱ ፕሮፓጋንዳ ይሱ ኩናት ራሻ ትስዕረላ ክብሉ ስለ ዘይክእሉ እዮም ኩናት ራሻ ትስዕረላ ስለዚ ገለ ዓይነት ዲፕሎማሲ ክፍተን ኣለዎ ክብል ከሎ ፅቡቕ ሓሳብ እዩ ፅቡቕ ሓሳብ እዩ ክድገፍ ዝግብኦ እዩ ኣይሆፕቶም ካልኦት ዝሰምዕዎ ግን ኣበይ ክሰምዕዎ ነዚ The time has come to put all the cards on the table and to try to bring the situation on the ground to a peace-oriented solution. You had quite a lot of one-to-one time with Vladimir Putin over the years, didn't you? And you've said since then that you were wrong about him, which is quite a rare admission from someone in your past position, I guess. Yeah, but I was wrong because I had so many hours of private four-eyes meetings with Vladimir Putin. He's fluent in German, so we could discuss in German, and we didn't need interpreters and so on and so forth. I'm deeply disappointed by, that's the least one can say, by the behavior of Putin. But nevertheless... እንታይ ዝብል ዘሎ ቭላድሚር ፑቲን መራሒ ከሎ ናይ ኤውሮጳ ብዙሕ ሰዓታት ፑቲን ኣብ ጀርመን ፍሉወንት ኣብ ጀርመን ስለ ዝነበረ ፅቡቅ ጀርመን ይዛረብ ስለዚ እሱ ከዓ ፈረንሳዊ ኮይኑ ናይ ጀርመን መበቆሉ እውን ኣብቲ ናይ ጀርመን ዶብ ዝነበሩ ኤልሳስ ዝበሃሉ ካብኦም ይመስለኒ ጀርመን እውን ይዛረብ እዩ ስለዚ ብዘይ ተርጓሚ ብልብና ንነዊሕ ሰዓታት ተዘራረብና ኢና ስለዚ ምስ ፑቲን ፅቡቅ ኣፍቶ ዝነበረ ብፑቲን ብጣዕሚ ዲስኣፖይንትድ ኮይነ ይብላ ኣሎ እቲ ሪያሊቲ ግን መብዛሕቶም ስኮላራት ፑቲን እዩ ዲስኣፖይንትድ ዝኾነ ብኤውሮጳ እዮም ዝብሉ ብጣዕሚ ዲስኣፖይንትድ ዝኾነ ብኤውሮጳ ፑቲን እዮም ዝብሉ ስለምንታይ ብጣዕሚ ኣቢንዎም ኣብ ብዙሕ ነገራት ከይዶሞን ጠሊሞሞን እዮም ዳትስ ዋይ ኮምፕሊት ንኤውሮጳ ገዲፉ ናብ ካልእ ዓለም ዝጥምት ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ዝብሎ ዘሎ እዚ ሕጂ ኣጋጢሙ ዘሎ ኩናት ኣብ 2008 በጃኹም እዛ ይትግበሮ ኢሉ ለሚንዎም ፑቲን እዮም ዝበሃል ዩክሬን ኣካል ናይ ኔቶ ከይትገብርዋ ኢሉ ለሚንዎም እዩ መን ኢኻ ንስኻ ከምኡ ትብል ኢሎም ስለዝነዓቕዎ ዝጀመረ ኩናት ምዃኑ እዩ ዝንገር በቲ ኮይኑ በቲ እዚ ኩነታት ነዚ ይመስል ኤውሮጳ
ናበይ ገጻ ትኸይደላ ኣሜሪካ ናበይ ገጻ ትኸይደላ ኩልና ሪና ኣለና ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ደገፍኩም ኣይተውሕዱ ኣባላት ናይዚ ቻነል ኩኑ እናበልኩ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብ ዝኽኑ ነፍሲ ወከፍ ወላዲ ንደቁ ክምህሮ ዘለዎ ኣገዳሲ ማዕዳ መጀመርያ ነቲ መቑሸሽ ናቶም ኣክንዲ ናይክ ጫማ ወይ ኣይፎን ቴሌፎን ክገዙ ዝፍትኑ ናይ ናይክ ብርኪ ወይ ናይ ኣፕል ብርኪ ንክገዙ ብመንገዲ ስቶክ ማርኬት ክምህሮም ኣለና ምክንያቱ እቲ ሓደ ዝኣርግ እቲ ሓደ ግን ናሓዋሩ ዝዓቢ ስለ ዝኾነ ካልኣይ ኣብ ትርፊ ግዜኦም ኣክንዲ ቲቪ ወይ ጌም ዝፃወቱ ሓድሽ ትምህርቲ ንክመሃሩ ክምዕብሉን ክንዕድሞም ኣለና ኣርኣያ ክንኮኖም ኣለና ሳልሳይ ድማ ፅባሕ ንጎ ኣብ ኣፍሪካ ኣብ ዓድና ክንገብሮ ንኽእል ገዛ ድዩ ቢዝነስ ድዩ ምሳና ኮይኖም ኣብቲ ቢዝነስ ተሳተፍትን ተኻፈልትን ክኾኑ ምዃኖም ንእምኖም ኩሉ ግዜ ድማ ንምሃሮም ነዚ እንተርኢናዮም ንሙሉእ ሂወቶም ክቕፅልዎ እዮም ነዚ ክሕግዝ ዝኽእል ፕሮግራማት ኣለና ተጠቐሙሉ ይብለኩም ቴንክ ዩ ቨሪ ማች